Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le Conseil des ministres a modifié la charte de la transition pour intégrer la révolution progressiste populaire à la suite de l'abrogation des lois qui encadrent les partis politiques et le statut du chef de file de l'opposition. Par ailleurs, le gouvernement a annoncé, toujours en Conseil des ministres d'hier, une baisse des cas de paludisme en 2025 avec une diminution de 32% entre 2024 et 2025, ainsi qu'un recul des décès, particulièrement chez les enfants de moins de 5 ans. Cette amélioration est attribuée au leadership national, aux actions d'assainissement du cadre de vie et à la distribution massive de moustiquaires. Le Conseil des ministres tenu hier à Ouagadougou a adopté un décret portant nouvelle composition et modalités d'installation des délégations spéciales conformément au Code général des collectivités territoriales. Les délégations spéciales sont désormais appelées assemblées locales. Le texte exclut plusieurs acteurs institutionnels tels que les chefs de circonscription, les services techniques déconcentrés, les autorités coutumières et religieuses ainsi que les députés. Par ailleurs, le texte prévoit la nomination des présidents de délégations spéciales par le ministre de l'administration territoriale et intègre de nouveaux représentants communautaires. Le ministre des Affaires étrangères du Ghana, Samuel Okudzeto Ablakwa, est arrivé hier à Ouagadougou où il a été accueilli par son homologue Karamoko Jean-Marie Traoré. Cette visite intervient à la veille de la 13e session de la commission mixte de coopération entre le Ghana et le Burkina Faso qui s'ouvre aujourd'hui à Ouagadougou. La rencontre doit aboutir à la signature de plusieurs accords visant à renforcer la coopération et à dynamiser le partenariat stratégique entre le Ghana et le Burkina Faso. À Dori, dans la province du Séno, les autorités éducatives démentent une rumeur qui évoque des prétendus enlèvements et assassinats d'élèves. Le directeur provincial de l'éducation, Amadou Boureima Diko, a assuré aucun incident de ce type n'a été enregistré. Cette fausse information, largement diffusée sur les réseaux sociaux, avait toutefois suscité l'inquiétude chez certains parents. Les responsables du secteur appellent la population au calme, à la vigilance et surtout à la vérification des informations avant leur partage afin de préserver un climat serein au sein des établissements scolaires. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sado. Au revoir. Barka pʋʋs n beene yãmb fãa sẽn be Savan Television gesg zug wakat kãngã wã d kɩba koɛɛsa a ne moor wakat la woto ned na n talla taaba n kẽ ministr dãmbã sɛka sẽn zĩnd zaamẽ daara tɩ yee wakato b sẽn lagm n degse noe buud toor-toore wa wakat buud fãa wã b wĩnigame tɩ b kẽ tẽn-kug-bil ninga wotone sẽn gom tẽngã zãab yelle b sẽn boonda soab ne nasaar tɩ charte de la transition wã n lagm n dems wotone n kẽese RPP wã sẽn yaa révolution yam ning sẽn bɩ a rũnã rũnã wã a gom-biisã pʋgẽ beene rell re fãa wa mekame tɩ tõod ninga sẽn kelle n gom parti politique rãmbã yelle yẽ soaba b ra lagmame n kiis wotone bũmb ning sẽn paasde yaa tɩ wĩnigame bala minisd dãmbã sɛka pʋgã tɩ weoogã bãaga yẽ soaba tar n leba poorẽ Burkina Faso ka maoobã sẽn tall pãng keelem tɩ f sã n dɩke yʋʋm bɩ tɩ ne rɩ yʋʋmdã n na n maag n gese f mikdame tɩ rɩ wã wotone a pãngã pa ta yʋʋm bɩt wã tɩ d sẽn gomda yaa 2025 ne 2024 sã n leb n ges menga neb nins sẽn maan b kaalmã wotone pĩndã meng sẽn da yaa koam nins sẽn pa ta yʋʋm a nu wã la yella na n mikame tɩ yẽ fãa sõora tarame n leb poore la yõ fãa yaa tẽngã taoor dãmb sẽn yik n yals wotone n zab ne a pãng sẽn tõe to-to tɩ nin-buiidã kẽ yɩlgend pʋgẽ n zab ne n gilg n pʋʋs rũmsã wotone la b leb n zab ne n dɩke fu-rot n pʋɩ neba yõ fãa yaa bũmb sẽn lagm n sõng wotone tɩ weoogã bãaga a tar n leb poorẽ Burkina Faso kaane. D na n kell n paam ministr dãmbã sɛka pʋgẽ sãn-biisi tɩ ya wat sẽn gom ne yãmba bala noya wʋsgo lagma n degsa wotone dille b wa n tɩ gomame b sẽn boond tɩ délégation spéciale dãmba yell wotone dɩll b yeelame tɩ yẽ soabã ad b na n kell n kɩtame t'a yʋʋra la a tʋʋmã meng wotone teeme t'a yʋʋra sẽn da yaa délégation spéciale dãmba na n lebga assemblée locale a pʋgẽ wã me na n mikame tɩ tekre na n zĩndame wala kãrems tʋm-tʋmdba rog n mika neb wotone dĩin taoor dãmba la sẽn pa bãmba sẽn da lagm n be pʋgẽ beene b na n ges. Gesame tɩ bãmba pʋʋs b nus la b nao be wotone tɩ moasã wã b na n gesame tɩ yɩ nin-buiidã no-rɛɛsdbã sẽn na n zĩnd be, koaadba, gʋʋnba, kom rãmba, neb nins sẽn tõe n lek b vẽeneg fas nin-buiidã lekre, bãmb n na n zĩnd beene wotone. Dɩl b wĩnigame tɩ b boond tɩ assemblée locale a taoor saba ad wat n tʋ ya ministre la ning sẽn geta karemsã yella, bãmb n togd n yãke a taoor saba woto tɩ mao ne zãabo tɩ tõog n yɩ sõma. Wakat kãngã tɩ zooda tõkr wɛɛngã me, Burkina Faso rãmba tara tʋʋm buud toor-toore zĩ-kãng wɛɛngẽ. Kaset yĩng woto, ministre la ninga sẽn geta zooda tõkr yel wotone, Karamoko Jean Marie Traoré, zaamend daara bãmb deega Gãna ministre la ninga sẽn get bãmb me tẽngã ne zãma zẽms zooda tõkr yelle, a Samuel Okudzeto Ablakwa, tɩ b kell na n sõs ne taab woto. Sõsgame yaa tẽmsã yiibã wotone zood na paam pãng n paase. Delle rũname tʋʋmd n pakra kulemse yaa yẽ fãa wã ne b waoongã yaa naoor 13 n sab wotone tɩ b na n zĩndi n gese b sẽn na n maneg n waoog tɩ bɩ to-to tɩ Burkina Faso ne Gãna zoodã maneg n paam pãng wotone n paase. Dɩl b sɛka ne taab woto wã, rũnã wã a na n yɩ sabaabo tɩ noɛɛb sẽn lagm n degs ne taaba bʋb tik nugu zĩis wʋsg pʋsẽ tɩ kaseta yaa vẽeneg fasi wotone tɩ tʋmd n tara pãnga a paasa wotone Gãna ne Burkina Faso sʋka. D kẽ doori Séno province wã m sã n biisi tɩ beene koɛɛ yiime n na n kɩɩse koɛɛ sẽn da gilgd wotone, tɩ bala koɛɛ sẽn da yɩ rasmã noorã wotone n maan tɩ karen-biisi la b yõg n loog ne karen-biis me la b kos. Yaa rẽnda tɩ beene soolmã gilli sẽn yaa taoor saba n get kaorengã yelle, Amadu Burɛma Diko, bãmb yis koɛɛ bala n wilg tɩ yel-kãngã buud zɩ n maan bãmb babg wã, zɩ n maan bãmb soolmẽ wã. Bãmb kɩɩsda lame la b wilgba tɩ yẽ wã a yaa zirẽ be fase la beelame pʋsã n na n gesa kiba kãng n dee réseaux sociaux rãmbã zut wotone n yãmbe hal tɩ rogd wʋsgo be pil n yɩkra yɩɩr pʋgẽ wotone. Yaa rẽ tɩ bãmb dat tɩ nebã bãngẽ tɩ yaa ziri gom me sã n gom n pa yã kɩɩsg t'a yaool ya ziri a lebgda wa yaa sɩda. Dɩl kɩtame tɩ soolmã pãn dãmb be wã kotẽ tɩ nin-buiidã fãa tõogɛ n yɩ tõog n meng rãmb bala la ned fãa mao n yʋka nis neere tɩ lebga zir n be kiba yaa n maand b zamaana la rɩllame tɩ nebã gũusi tɩ b sã wã yã kibar wotone bɩ b reng n gũusi n bãngẽ n wʋma võor n bãnga sɩd bɩ pa sɩda la b yaool n dɩka n lebg n pʋɩ wotone sẽn na n yɩlẽ tɩ tõog n vɩɩm zamaan ning pʋgẽ woto sẽn yaa sõma, sẽn na n yɩlẽ tɩ école dãmbã pʋsẽ me bɩ karen-biis n tɩ tõe karen-biisã rogdbã fãa b yam yaa gãe tɩ rẽ bal sõmnemã n yɩɩda. Barkam sãn-biisi woto me yaa kiba yẽnda bed nusi. Wẽnna sõsgd laafɩ.